Kuhle ukuhlangana njalo bathandekayo kusifundo sethu sokuphetha leli ikota. Themba sibusekile ikota lonke. Okhuluma lani ngalesi sikhathi umfundisi uJim Lilo. Inxusa engilabo bana baziveze. Salibonani balaleli lababukeli. Themba lizabusiseka esifundweni esingena kuso. Igama lami ngumfundisi uVictor Z Ncube. Ngiyalibingelela balaleli lababukeli. Samkelana kulesi sifundo olibingelelayo umfundisi uKhonzile Khumalo. Kubabukeli labalaleli sithanda ukulibingelela ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhuluma lani nguClinus Maphosa. Ngizanxusa leli thuba ukubana sikhulekeni. Baba ingcwele okhona ekhaya ezulwini, siyabonga ukusinika ithuba elokubana sifunde sona lesi sifundo. Sinxusa umoya ingcwele achasise ngcono sona sisifunde kuphetheni kwesikhathi. Umthandazo wethu umunye ukuthi sisindiswe ngegama lika Jesu. Amen. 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 Namhlanje bathandekayo sekusifundo sechumi lantathu kuleli ikota. Esilesihloko esithi sona isiphetho ukwazi uJesu lelizwi lakhe. Ngamanye amazwi siyagoqa ngokwazi uJesu lelizwi lakhe. Singakayi phambili ngizanxusa bana sifunde indlela yokufundwa ngekhanda esifumana kuJohane 5 ivesi lika 39. Verse 39 liphenyisisa imibhalo, liyihlola ngokuba licabanga ukuthi ngayo lilakho ukuphila okungapheliyo. Yiyo le imibhalo efakaza ngami. Siyabonga bathandekayo. Sizananzelela bana ikota leli besibhuqana lokwazi ngoJesu Kristu. Sinanzelela bana uma sungula lencwadi uhlayiqala ukuthi ekuqaleni kwakhona ulizwi. Kuqakatheke kangakanani bathandekayo ukwazi ngoJesu lokwazi ngelizwi lakhe na. Kuyintokozo kimi lapha engikubonileyo nxa bengifunda ngaye uJesu. Ibhuku lika Johane lihle liqale ngokulumbanisa uJesu lelizwi lokuthi yena uyilo lelo lizwi. UJohane 1 verse lika 1 usiya ku 3 uyaveza ukuthi ekuqaleni wayekhona ulizwi, ulizwi wayeloThixo, ulizwi wayenguye uThixo. Ngehla usiyafika ku verse 14 simthola ke yena ulizwi siba inyama ehlala phakathi kwethu. So ke ngicabanga ukuthi esilakho lokuzasiphathisa kulesi sifundo yikunanzelela ukuthi akulandlela esingehlukanisa uJesu lelizwi ngoba engulizwi. Okay. Yebo. Elizwini futhi esikuthola lapha lithemba. Nxa sifunda ngelizwi sithola amathemba ukuthi la nxa uphakathi kwezinsisi ungafunda ilizwi uyathola ukusiliswa. Ungafunda ilizwi uthola uthando luka Jesu. Ingazokhuma lobana wengeze sithini kule inkulumo esithe yachiwa ngabanye. Yeah. Siyabonga mfundisi. Engikuthola kakhulu sikhangela le verse lesifundileyo la. Yikuthi ukwazi uJesu kunika impilo engapheliyo. So simazi njani uJesu? Sithola ukuthi khona ngokufunda ilizwi lakhe. So singafunda ilizwi lakhe siza kuba mazi uJesu. Singaba mazi uJesu siyakuthola impilo engapheliyo. Nxa sawukhangela lesi sifundo salamhlanje sithatha lemicabango yethu siyibuyisela emuva kukota lonke. Sibonani kuyini okuvele kuyisiqokoqela lapho lamhlanje sesiphetha lencwadi. Kuyini okuyisiqokoqela uJesu bevele efuna ukuthi abafundi bakhe bazini ngaye uJesu. Kule incwadi kaJohane kuyini kakhulu efumana abafundi bakwazi ngoJesu Kristu. Engunanzelelayo kakhulu nxa sikhangela lencwadi le njongo kaJesu ngalencwadi balaleli lababukeli yikuthi simazi uJesu ukuthi unguKristu. Ya, yinye into eqhakathekileyo ukuthi simazi ukuthi unguKristu. Then okwesibili ukuthi singakholwa ebizweni lakhe sithola impilo. Okay. So yena unguKristu, impilo itholakala kuye
kuphela ekukholweni ebizweni lakhe. So yikho engikutholileyo kuncwadi kaJohane. Okay. Ncube, ubonani ngoba kuyini kwakuyimbangela yokuthi kudingakala ubana uJesu simazi. Sikhangela impilo yabafundi bayizolo. Kuyini kwakuyimbangela eyenza lo Johane aqale ngokuthana ekuqala wayekhona ulizwi. Kuyini kwakuyimbangela ubana kolohlupho bani? Sinanzelela uhlupho lokuthi vele yena uJesu ngalesi sikhathi ukuthi bamamukele njengenkosi. Kuba nzimanyana. Enxa singakukhangela eduze, nxa ungakukhangela usondela umuntu kuthiwe uzelwe komlilo. Kuthiwe yinkosi. Ebantwini abaphila lapho ukuthi bakholwe ukuthi nguye umsindisi. Kungabathatha umango omude. Kodwa bekudinga ke ukuthi uJohane ke ngoba ungananzelela ukuthi uJohane ngokwakhe uvezwa njengongaye oveza uKristu Jesu as a witness. Nguye omvezayo ubani uJesu, usondela eduze akhulume ngayo impilo kabani kaJesu, enguNkulunkulu amveze uJesu engumuntu abuye aveze uthumo lwakhe lokuza lapha emhlabeni. Siyabonga. Ngenye indlela engikuzwa likutsho lapha ukuthi uJesu nguye lo iTestament elidala likhuluma ngayo. Kakhulu. Abangani abafundi ngeleso sikhathi bangakazwisisa ukuthi yikugcwaliseka kwakhe nguye ngokwakhe. Okay. Now bathandekayo, ngithanda bona sikwazi lokho ukuthi kuleli viki okuyeza ukuthi sikukhangele la umele uzibuze khona ukuthi nxa ulifunda leli lizwi uyalizwisisa yini. Funa ungene kugiba olufananayo lokubala umbhalo okhuluma ngoJesu Kristu ozayo kodwa lokhu ungakuzwisisi kakuhle lokho. Siyalamukela yini leli lizwi? Liyakhanya yini? Kumele sikhanyisela yini empilweni zethu? Imicabango lezenzo zethu kubuswa yilo na? Izo zonke kumele sithi nxa sisiyaphutsha leli viki bathandekayo, lezi zinto zibe zisihlanyelekile ekhanda lethu, sazwisisa ukuthi silibamba njani ilizwi eliveza uJesu Kristu. Akusifundele uJohane 21, uzawufunda uvesi lika 1 uzefika evesini lesihlanu. Ivesi ngelika 1. Ngemuva kwesikhathi uJesu waphinda waziveza kubafundi bakhe elwandle lwaseTiberia. Kwenzakala kanje: uSimon Petro, loThomas othiwa nguDidimu, loNathanieli wasekana eseGalili, lamadodana kaZebhedi, labanye abafundi ababili babendawonye. uSimon Petro wabatshela wathi, "Ngisayagola inhlanzi," bona bathi, "Sizahamba lawe." Ngakho baphuma bayangena esikepeni, kodwa kababambanga lutho ngalobu busuku. Ekuseni kakhulu uJesu wema okhunjini, kodwa abafundi kabananzelelanga ukuthi kwakunguJesu. Wamemeza wathi, "Bangane, lilokhu lingabambanga nhlanzi yini?" Bamphendula bathi, "Hatshi." Lokhu lingabambanga nhlanzi yini? Nansi indaba. Sithola amaqiniso bani lapha maqondana lomusa wakhe lokuzithoba komuntu? Nxa sesifika ku chapter 21 kusukela evesi ka1 siyafika evesi ka19, sithola maqiniso bani maqondana lomusa wakhe lokuzehlisa komuntu na? Siyabonga mfundisi. Mhlawumbe ngizathatha isigaba esokuqala esomusa ngiyabafowethu bese begcwalisa laphana ngokuzehlisa komuntu la. Sithola uJesu eveza umusa wakhe ngoba ivesi yokuqala efundiwe laphana ithe wabuyela futhi uJesu ukuyaziveza kubafundi ukubalandelela ngoba nxa sikhangela ayisikho uJesu ayebachiye bekhona la. uJesu ngemva koba sevukile sebethatha futhi uhambo lokuthi babuyele lapha ayebathethe khona. Siyabona indaba ngkhona. Mhlawumbe uJesu nxa wayengumuntu wayengathi abantu laba
kuthi ukuthi kabakho serious ngalokho embabizele khona yekela ntinga abanye kodwa sithola uJesu ebuyela futhi lapha abathatha khona ebalandelela elwandle lapha afike futhi sifunde lapha nebabuza ukuthi bantwana bantwa bami litholile yini inhlanzi nje eyodwa so umusa wakhe siyawubona khona lapha uJesu ukuthi khona ukulandelela khona ukubizwa kuthiwa mntwana kakhulu ukutshoni kakhulu so khona kuyaveza ukuthi ke uJesu wayelokho ebathanda lanxa sebephumile kumishini ayebatshele yona mandulo engakabethelwa base bephumile kodwa sithola uJesu enjani ebalandelela eveza ini umusa wakhe so kwasokuzathatha ke ukuthi bona babazehlise kumbe bakwamukele kumbe baqhubeke besala njengoba umbuzo ubuzile laphana ukuthi khona kuyini esinjani esikunanzelelayo ngomusa kaNkuluNkulu la ngokuzehlisa komuntu ngale mina ngihlangana lento ezimbili lapha zingaba ningi kodwa ke ngiyathintwa umkhumbulo ukuthi kungani eGalili ngoba lapha uhlangana labo futhi ngaphi eGalili futhi phambili uzananzelela esebiza uPetro athi ngilandela ngamazwi uPetro abizwa ngawo kuMateyu 4 ngale ukuthi ngilandelani ngizakulenza abagoli bani ubabize eGalili usembiza futhi ngaphi la kulento engiyinanzelela lapha isifundo sokuqala ngesokuthi kwesinye isikhathi kulula ukuthiya kulokulandela ngoba ungathiya loba ngaphi kodwa ekulandeleni kakudingi ukuthi ulandele loba ngaphi ngoba khangela lapha kuthiwa babeqede ubusuku bonke begola nxa usazi ngendaba yokugola inhlanzi uyakwazi inhlanzi zigolwa nini ebusuku uzibambe futhi kodwa sekusekuseni azibanjwa umbuzo lapha ngike sabala ngengabala iBhayibheli lesilungu la unanzele ukuthi nxa ebabuza esithi bangane ligolile yini inhlanzi eyodwa I think ukhumalo kwakuveza lapha ukuthi eyodwa so ke behlulekile ngesikhathi sokubamba inhlanzi kodwa wathi phoselani ngaphi so ekuphoseleni laphana kwakulokwenza lokuthi khathesi ngilandelani khathesi ngithi la ngilandelani sebelandele imizamo yonke isiyehlule so ngezindlela nxa silandela isifundo sosuku kumbe isifundo seviki sinanzelela ukuthi uJesu umi ezwini lakhe singamlandela ezwini lakhe kasoze sidangale yiko lanxa ebabiza futhi lapha uthi bangane bonile bekufanele akabuye lesathwephe esimangalisayo kodwa ubuya elomkhumbulo wokubahlenga lanxa njalo okunye ngikutholayo lapha mfundisi endabeni yomusa kaKristu ukuthi sithola lapha fisa ukubavezela ukuthi kuthumo lolu zehlise okuyinkalakatha kunjongonkulu kade njengabafundi bakaJesu lathi singazehlisa kuleli lizwi sizehlisela kuJesu sibe kwazi ukuthi ngubani osithumileyo ngoba nxa sesiya ku chapter 5 kaLuka lapha sizathola ukuthi wathi kade sinzalenza libe ngabagoli babantu ngezinye indlela sithunywe ngubani nxa sesiyachuma abantu so kumele sithunywe nguJesu ukuze senelise ukubatshela ngoJesu lo lithinta umcabango onthintayo ukuthi kulula ukugola inhlanzi kunjani kulokulandela kodwa nanza ukuthi abafundi baphonga ukulandela uPeter uthena sesiyagola inhlanzi bonke balandela beqeda ukulandela bonke uPeter setshengisa uJesu nangona uJesu budlule emanzini usebachiya bona basabeluka inhlanzi ngale yena segijimela uJesu Kristu kulabantu abaningi bathandekayo abadonswa ngabanye abantu engisiza kufunda nxa siya phambili badonswa ngabanye abantu bayakwenza lokho abangamelanga bakwenze lana yikona ukukhanya phambili akuthiwe lokhu sebunyameni yasesenjani kunesinanzelelo lezo zinto akithi ngithathekiswe inkulumo kaMfundisi lapha uNcube eyombuzo kakhulu lapha uJesu ebabuza
ukuthi kambe ngabe selibambile yini inhlanzi nje eyodwa. Yes. Mina ngithathekiswa indlela uJesu ayenza ngayo ukubuya ekuseni. Okay. Yeah, mbona ngani khona phana kule sifundo njalo ezaziba nje busuku. Exactly. Ukuthi lizamile ngemizamo yeni lonke. Okay. uJesu enguNkulunkulu wayekhangele bona imizamo yonke abayenza lokucabangela ukuthi hayi njengoba thina sasivele singabagoli benhlanzi oPetro ebusuku vele sizazibamba. But kuzuke kusa bangabambi ngitsho le yodwa inhlanzi. So uJesu abesebuye ekuseni abesesithi khina khoselani on the right side. So kuthatha ke ukuzehlisa ke manje kathesi ukunanzelela ukuthi hayi ngawama amandla akulanto engingayenza. Yeah, bebe ngathi ukuthi hayi no ubusuku bonke sizamile. Siyabona indaba yakhona. Kodwa sinanzelela ukuthi ke lapha ku narrative le kaJohane baphosela ekuseni khona lapha inhlanzi banjani. So kwathatha ukuthi bazehlise bavuma ukuthi sehlulekile. Kodwa uJesu sekhulumile kuyenzakala. So yikho sokubuya ke kuyihumility yani. Ukuqala sifumana umusa kakhulu kaJesu ebavumela ukuthi njengoba selehlekile thiyani lapha nizasithola kakhulu. Kwaba ngumusa wakhe. Asikhangele isigaba sesibili somusa wakhe evesini ka-17 ku-chapter 21 ithini? Verse 17 wasesithi kuye ngokwesithathu, Simon ndodana kaJohane uyangithanda na? uPetro wadabuka ngoba uJesu wambuza ngokwesithathu wathi, uyangithanda na? Wathi, Nkosi, uyazi izinto zonke. Kule mibuzo emithathu ebuzwa uPeter sifundani ngomusa wenkosi, sifundani ngokuzithoba kumbe ngokuzehlisa kukaPeter na? Enxa singakubisela mfundisi. Yeah. Kulokhu okuveze ukuqaliseni uPetro esithi ibhudle emanzini. Uyananzela ukuthi abafundi babe ngu7 la. Yeah. Kodwa uJesu uqondana lalo Peter lo. uPeter lo nguye futhi othungamela abantu laba ukuthi bayegola inhlanzi. uPeter futhi uhlupho abalalo lapha kumbe bonke abafundi bale 3 years behamba loJesu. Kodwa uJesu sevukile la. But esevukile bayabuyela ku trade. Suzibuza ukuthi uthando lukaJesu luyamangalisa. Bekufanele njengokuthi okamfundisi ukhuluma lapha ukuthi bekufanele ngabe vele athi aqalise kutsha. Phoke kuthini uPetro lapha besebuzwa koze kube kangaki kathathu futhi ibala elisetshenziswe laphana khonapho ke usaphendula lo mbuzo. Engifuna ukuthi lihle sichazisele khona kakhulu ukuthi why kungenxa yani kwaqonana noPeter leyo mbuzo. Into ngahlala babuzwa bonke dandalazi egcekeni. Kungenxa yani umbuzo waqonda uPeter. Why? Alright, that's fine. So ungananzelela ke lapha sesithola ke uPetro esenjani usebuzwe imibuzo kathathu. Ungahamba uyekhangela amabala la ebuza esithi Petro uyangithanda na? Angitsho kulalaba angitsho ibala lokuthi uyangithanda nxa ephendula layo uPetro uphendula ngebala elifana nayo uthi yebo ngiyanjani ngiyawuthanda. Kodwa ke ungaya sibili lapha elibhalwe khona lisuka khona uzathola ukuthi ngamabala achiyeneyo. Leli elibuzwa nguJesu libala lokuthi uyangithanda okokuzidela uthando lukaNkulunkulu ulalo yini lolu thando. uPetro uyananzelela ukalalo nxa ephendula uphendula hathi ngothando lolu ukhuluma ngothando lomuntu lomfowabo ukuthi ngiyakuthanda. Umbuzo ubuye uphinde kuze kuba kangaki kathathu. Ekugcineni abesevuma ukuthi owazi kahle ngalolu thando lwami nguwe. So ngiyambona ukuthi uPetro uyabekezelelwa la uyamukela ukubekezelelwa. Osafuna ukukhuluma ke. Alright, umbuzo lwana nginanzelela kakhulu ukuthi awule futhi lo Musa wangikhona lo. Exactly. uJesu uqondana lo Petro lapha ngenxa yokuthi uPetro ngale wayevele suke emphike kathathu. Ya njengoba sifunda uJesu
esiyabethelwa nguye owayefungile wathi Nkosi mina ngizakulandela noma uyanga ngingabeka phansi impilo bonke bangakudela kodwa mina njani ngizakulandela so wamphika kathathu so yikho sithola futhi uJesu lapha ezombuza kathathu ukuthi uyangithanda yini kulalaba uyangithanda so nxa ukhangela khona khani indlela umbuzo lowana ababhalayo abafundi iBhayibheli bathi uJesu ongabe wayesithi ukuthi uyangithanda kwedlula laba kumbe ukwedlula ivocation leyo sokubuye kiyo uyangithanda ukwedlula lumsebenzi osukuwo so uzambuze kathathu siveza sibona umusa kaMlimi uyokuthi ambuyisele uPetro ngoba uPetro lapha wayesedangele ukuthi sengiyiphikile inkosi yami ngcono ngizibuyelele yikho kwenza uPetro wathi mina senziya khona so uJesu kuhamba kwakhe wayesiyambuyisa wayesiyamrestore yikho wambuza kwazo kakhulu so mehlamhlophe ke ngoba uPetro la ekucineni wazehlisa kakhulu wananzelela ukuthi hayi Nkosi wena ngokwaziyo all right it's okay yes so wathi Nkosi uyakwazi konke so humility kasatsho njengakuqala eyokuthi khona hayi Nkosi mina lapho yakhona ngiza njani ngizakulandela alright ngizakufa lawe so kathesi usenjani usezehlisa senanzelela ukuthi khona hayi lokhu kakuyi ngamandla akhe kuya ngamandla kabani kaNkulunkulu yikho sithi Nkosi ukwazi konke kodwa ngisho ngithi mina kungenxa yani ukungazethembi lokuzehlisa kuqhakathekile kubo bonke abadinga ukwazi uJesu nangokukhanya kwesiphambano kuyini okungasenza siziqenye ngaso isiphambano na ukungazethembi ikakhulu inkomathi khona lokhozenini yokuqhakatheka kangakanani ukwazi uJesu Kristu nginanzelela khonapho mfundisi ukuthi khona nxa sesikhangele uthando lukaJesu sesikhangele umusa indlela aphatha ngayo abafundi kugoqela lo Petro lo esikhuluma ngaye singakukhangela khona ukhiyana asinakho igunya lokuzincoma so ukuze simzwisise sonke kumele sizehlise igunya lokuzincoma singazincoma phela ngesiphambano akula lapho esingabhosta khona kakhulu okunye mfundisi ikunanzelela uthando olujulileyo uJesu nxa sesinanzelela esiphambanweni ukuthi ngokusifela kwethu kazange aqathanise ukuthi ngubani lobani kodwa wathi sonke kumele sisindiswe so lapha engikufundayo kakhulu lapha yikuzehlisa ukuthi singazethembi isikhathi esiningi ungazethemba uyawanti uPeter laye ngomunye simnika iexample ukuthi wahamba loJesu kodwa wayengakamzwisisi uJesu kungenzakala lathi kade sisihamba loJesu enxe yasikamzwisisi kuhle ukuthi singazethembi sithembe uJesu kakhulu awusifundele uJohn 21 verse 20 kuya ku 20 uPetro wanyemukula wabona umfundi lo uJesu ayemthanda ebalandela nguye lo wayeyama kuJesu esidlweni owabuzayo wathi Nkosi ngubani oza kunginikela na uPetro wathi embona wathi Nkosi kanti lo ke uJesu waphendula wathi aluba ngifuna ukuthi asale ephila ngize ngibuye kulani lawe lokho wena kumele ungilandele siyabona asikaze sikhangele lo mbuzo obuzwa ngoPeter othanda ukungena endleleni esekunganise eceleni kancane uJesu wawuqondisa njani lo mbuzo kanti uvele kukangwayini ke lo mbuzo okwenza uPeter abuze ngendlela abuza ngayo waqondisa njani uJesu Kristu sikhangela kakhulu kuverse 18 phezulu mfundisi nxa sikhangela phezulu kuverse 18 laphana sinanzelela ukuthi uJesu uchasisa indlela uPetro ayeza kufa ngayo so uJohane abese kuchasisa laphana njengoba nguye olandisa ngalendaba so uPetro akuzwisiseke ukuthi hayi indlela aza kufa ngayo yayiza kumanjani so
abese sithi yena nxa ebona uJohane landela abese sithi lo ke. Alright. Umbuzo lo uzama ukuveza ukuthi uPetro ke wayesekhiphe amehlo akhe kuJesu ngoba ngemva kokubana abuze lo mbuzo uJesu wayethe ngilandela. So wayesekhipha amehlo akhe ekulandeleni uJesu. Wase concentrate kumbe wasekhangela kakhulu lo obuyayo. Otho ethanda. So uJesu wasesithi lokho nxa ngingathanda lo muntu aphile ngize ngifike kulani lawe. Ngamanye amazwi uJesu wayesithi kulani lalokho engubizele khona ukuthini ngilandela. So ngamanye amazwi ke uPetro lapha wayesekhipha ifocus seyikhipha kubani kuJesu kodwa sekhangela lo muntu oseceleni. Okunye sikubona lapha ukuthi ungabuza ukuthi kade indaba esithi lo ke kamazini ngebizo. Ukhuluma ngoJohane phela la. Kungani esithi lo ke? Kulokwenza lokuthi okokuqala uyafisa ukuthi yena ngabe uyabonakala kule selfishness lapha uyazi ubona engaba ngcono kulalo. Kumbe abone sengathi lo ngaluthandwa ngcono kulami lo. Okunye sikunanzelela lapha ukuthi umbuzo lo uqondiswa ngalindlela. Kwakungatsho ke ukuthi uJohane uza njani? uJesu uzaphila uJesu azanjani? Azabuya. Umcabango omqoka lapha ngoveza amandla uJesu alawo ngempilo. So ke ukuphila kwabantu kusezandleni zikabani? Kusezandleni zikaJesu. So yikho ayekuveza ke lapho ngoba even labantu ngaleso sikhathi baba lakho ukucabanga ukuthi akuthi uJohane uzanjani? Uzaphila. uJohane kwathi kwaba nguye okuqondisayo. Ukuze kungathi nxa esefile kube sengathi amazwi anjani agcwalisekanga njalo asoqiniso. Kanti ke kolunye uhlangothi futhi uzathola isimanga sokuthi uJesu wenza isimanga ngaye futhi uJohane ngoba bonke abafundi laba bafa futhi bunengi bebulawa angithi kodwa yena uJohane waba ngokugcina ukufa. Isiphetho ukuthi wanjani? Wafa kodwa wafa a natural death. So ukuthi nxa silalele lesi sigaba siyavuna sonke okutshiwo nguKhumalo ukuthi kuyo imibuzo le injongonkulu ukuthi abantu abakhangele uJesu bengakhangeli emaceleni. Inkolo yabo yakhele kubani? uJesu. Ayikhona ngaphi ebantwini. Angekubuze lokho. Kungaki ebantwini abathembekileyo bedanisa lokudanisa? Sifumana sifundo bani lapha noma kulukhulu sifundana kule nkambo bani na kulezi zindaba? Uthembile sini okudanisa abantu athi bathembe ukuthi lo yidayinto okukhona. Khona bomfundisi mhlawumbe ngizaphendula engxenye umbuzo kumbe ngizawuphendula bemfuna ukufithizela ekutheni khona impendulo kaJesu iqhakathekile kakhulu. Impendulo kaJesu kuPetro ukuthi lo ke uJesu abesephendula athi khona kulani lawe lokho. Ngibona ngani kuqhakathekile kakhulu ekutheni abalaleli lababukeli lapha siqaphele kakhulu ukufocasa ebantwini. Because uJesu kazange athanda ukuthi uPetro afocuse kulo landelayo. Wayengaphendula ethi hayi lwana ngubani kunje amchasisele kodwa kazange athanda ukuthi afocuse. Wayekwazi ukuthi uzakufa njani uJesu. Kazange athanda ukuthi afocuse. Wathi wena landela mina. So ngibona ingozi yokuthi kwesinye isikhathi singehluleka ukufika ezingeni uJesu afuna sifike kilo ngenxa yokuba usukhangela omunye umuntu ukuthi njengoba ubani esenza so akuthi ukuthi engxenye into le inormal. Usufake istandard sakho emuntwini wena khangela ukuthi uJesu utheni kuwe. Yingozi engiyibona lapha. Then okwesibili ngibe senanzelela ke khona lapha ukuthi kuzaba lokulahleka okukhona
ingozi enye khona not ukuthi abantu kabaphiwanga istandard not ukuthi abantu kabaphiwanga iBhayibheli iBhayibheli beliphiwe but khona ukuyana ukususa amehlo eBhayibhelini ubusukhangela emuntwini ubusukhangela kumfundisi ubusukhangela mbe kuelder kube sokukulahlekisa ngoba wena uphi uthumo lokuthi uyenza landela wena usukhangela lo omunye ukuthi yena wenzani lokuthi yena impilo yakhe izahamba njani wena uphiwe lokho so ngibe sengizama ukuphendula kwami ukuthi ke ingozi khona lapha ekutheni umuntu engumuntu ulakho ukuthi khona akudanise omthembileyo okhangele kuye ulakho futhi ukuthi umuntu kwesikhathi akulimaze umuntu uyabomkhangele kanti ke okungasivikela balaleli lababukele ukuthi kasikhangeleni kuJesu la khona lokho athe sikwenze njengalesi in this case ukuPetro wathi ngilandela so kuyini thina athe sikwenze yikho kumele sikhangele khona kakhulu okunye ngubona lapha okumnandi ekuphenduleni umbuzo lapha ukuthi ungakhangela uPetro nxa ebuza ngoJohane ukuthi lo-ke uJohane wayekhona so kwakukhona ukuthi uJohane laye akhubeke ukuthi kati ngane lapha usungenzani so ke ungananzelela laba bobabili uPetro loJohane nxa kulamhlanje ngabathungameli angithi kulakho ukuthi umthungameli akhube omunye umthungameli kumbe othungamelayo akhube othunganyelwayo kumbe olandelayo kumbe olandelayo akhube onjani kodwa impendulo kaJesu ifike ibambe bobabili ngoba bobabili sebelaphekile uPetro sesifundile isifundo ukuthi ungakhangeli kuJohane uJohane sezwile uPetro laye ekhuzwa laphana so bobabili laba abantu nxa sebekhangele kubani kuJesu lelizwi lakhe bobabili kakula ndlela yokusala behlulekile umsebenzi la nxa uJesu esehambile so esikubona lapha siyavumelana ukuthi hayi inkumo yonke le idonsa ukhamelo kakhulu kuJesu nasikhangela amabala ayelama melivesi elisekela lithutsha ngiyindlela lisekela futhi uJesu njengestandard yona tusisho uJohn 12 verse 35 uthi John 12 verse 35 lapho tusasesikhachana ukukhanya lapho usibale verse 35 uJesu wabatshela wathi liseza kuba lakho ukukhanya okwesikhatshana esithile hambani lapho liselakho ukukhanya ubumnyama ungakali kubuzeli umuntu ophumputha emnyameni kakwazi lapho ayakhona leli verse silifunda esikhatheni sokukhanya lobunyama kuyini esikufumanayo njalo kulesisekelo bani esiqhakathekileyo ekuzwisiseni iqiniso ngoJesu Kristu na anloke sidinga ukwazi ngayo uJesu njengesihloko sethu esikufumanayo khona esikutholayo lapha ulizwi lo esitshelwa ngaye lapha uyikukhanya so uJesu uyikukhanya nxa sihamba sibheke kuJesu kasiphumputhi kodwa singahamba lemcabango yami nje kuphela ngizihambela senginganhlanhlatha ngiphume so kuhle ukuthi njengabantwana bakamlimu sikhangele kuJesu ngiyindlela umhlaba osebunyameni yes kodwa kulesibalo lesisilandele yikho utshoyo omnye uthi nxa ngingakhangela umoya walivesi esifunde laphana uJesu ukhuluma kakhulu ekhangele futhi ngokufa kwakhe uthi zwanini liseselokukhanya okwesikhatshana hambani kikho umnyama ungakaligubuzeli now nxa sesingawukhangela khathesi ukuthi ukukhanya kulesikhathi lapho umlimo akuvezela khona ukukhanya so nxa ukukhanya kufika hamba kikho ukukhanya khona lokho ngoba nxa ungasahambanga kikho ukukhanya obviously umnyama vele uzabuya ukugubuzela so okungaxotsha umnyama yikukhanya so ngamanye amazwi lapha kakula middle ground hayi ukuthi mina ngizabe ngisamwe nxa ungekho ukukhanyeni umnyama uza kugubuzela ngoba ukuxotsha umnyama yikukhanya so ukukhanya khona lokho kunguJesu njengoba netshilo umfowethu laphana
yena nguye oyikukhanya uJesu. Nasikhanya kathese kulawa bomnyama wasesichazisile ngokukhanya. uJohn 8:42-44 uchaza njani isisekelo esingayisiso. Esiyiso yokukhanya siyavumelana. Esingayisiso lapho abathungameli bezenkolo yabo-Israyeli babeyamise eyabo inkolo ngendlela yabo. Uthini John 8:42-44? uJesu wathi kubo, aluba uNkulunkulu ube nguyihlo, belizangithanda ngoba ngavela kuNkulunkulu. Okwamanje sengilapha, kangizizelanga kodwa wangithuma. Kungani lingazwisisi ulimi engilukhulumayo na? Ngokuba liyehluleka ukuzwa engikutshoyo. Lingabakayihlo uSathane, ngakho lifuna ukusenza isifiso sikayihlo. Wavele waba ngumbulali dabuko wakhe. Ngazema eqinisweni ngokuba uvele engelalo iqiniso. Uthi nxa ewaqamba amanga akhulume ulimi lomdabuko wakhe ngokuba ungusomangase loyiso wamanga. Sizwa ivesi esithini maqondana nesisekelo esingayisiso na? Engifisa sikunanzelele lapha ukuthi kuyaqhathaniswa lapha ubunyama lokukhanya. Siyambona uJesu eyikukhanya futhi ku chapter 1 verse ngika 18 laphana iyamveza uJesu uqobo lwakhe emveza ukuthi ngubaba. Siyamnanzelela kulento ezimbili la. uJesu unguNkulunkulu. Now enguNkulunkulu uyazehlisa azazofika ebantwini aphile labantu abe inyama ahambe labantu. Kodwa ke nxa uqhathaniswa lalo uSathane angitsho owathi eyisidalwa wafuna ukuba ngumdali waphakama angitsho. Yes. So kathesi esikuncediswa lapha ukunanzelela ukuthi asizehlisenini ngoba uKristu wazehlisa. Kodwa singaziphakamisa siza kuba kulobu bunyama ngoba lo umsunguli wani wobunyama ugcwele amanga, inkohliso lokubulala lokhu kusemvelweni yakhe. So ke lathi ke asinanzeleleni ke ukuphila kwethu ukuthi ngimi ngaphi. Kuyabuyela emazwini akho mfundisi ukuthi kuphi umthombo. So kuyabuyela emazwini ukuthi amehlo kawahlale ekhangele kubani? uJesu oyikho ukukhanya. Siyabonga mfundisi. uJesu uzafike kulinkulumo oyokuthi lingabakayihlo uSathane wayengumbulali kusukela ekuqaliseni. Ngenxa yani? Ngenxa yokuthi base befuna ukubulala uJesu. Now ingozi ekhona bona babecabanga ukuthi khona lokho abakwenzayo kuright. Njalo futhi bamela ubani uNkulunkulu ngokwenza khona lokho. Isizathu yikuthi ukukholwa kwabo kwakungeyamanga elizwini. Yikho uJesu waqalisa ngokuthi khona zwanini liza kwalazi iqiniso. Iqiniso liza kulikhulula. Uyabona indaba ngikhona. So ke but no thina vele sazalwa singamadodana kaAbraham asikaze sibe izigqili. So bona bakhuluma ngengqondo yokuthi hayi thina zange sagqilazwa. Thina sivele singabokukholwa. Thina vele singabantwana bakaAbraham. Instead ukuthi ukukholwa kwabo kweyame elizwini, ngabe bayame elizwini kwakuzanceda ukuthi bambone uJesu. Bamzwisise le language ayisebenzisa. Ukuthi hayi uAbraham engakabi khona ngikhona mina. So ngenxa yokuthi babengabambanga elizwini bagcina ke sebexabana lo Jesu. So yikho engibona ingozi engaba khona. Ekutheni nxa singayamanga elizwini singenza okunye okuphambane loNkulunkulu kodwa sicabanga ukuthi khona sisendleleni kanti sesinathe emthonjeni wesitha ngoba isenzo sabo base benathe emthonjeni wesitha esokubulala base ufuna ukubulala uJesu. Yes. So okunye nguthola emfundisi la isource yeqiniso nguJesu oyiyo ubani ukukhanya. So nxa kuyikuthi ukukhanya kakusekho kithi sesingosomangasi esesikugijimisa kausahambelana lobani loJesu. So okuza senza ukuthi sihambelana loJesu ikubheka kuJesu. What sesikhangele ivesi elilandelayo uJohane 4:46
Sizabona ukuthi siyiqinisa John 4 verse 46. yeah. Wabuya njalo wethekelela eKana laseGalile lapho aguqula khona amanzi aba liwayini. Kwakukhona lapho isiphathamandla sasesikhosini esasigulelwa indodana yaso eKhaphenawume. Kwathi indoda leyo isizwa ukuthi uJesu wayesefikile eGalili evela eJudiya, yaya kuye yamncenga ukuthi eze azosilisa indodana yayo eyayise ilengela ukufa. uJesu wamtshela wathi, ngaphandle kokuthi lina bantu libone izibonakaliso ezididayo lezimangaliso kalisoze lafa lakholo. Sathi isiphathamandla sasesikhosini, mnumzana woza umntanami engakafi. uJesu waphendula wathi, usungahamba, indodana yakho izaphila. Indoda yalikholwa ilizwi likaJesu yahamba. Indaba esifunda lapha kuyini esikufundayo ngohlupho lwehlela lenduna olabangela labana iye uJesu okuyikho sibili okumkantsho lendaba kuyini futhi kuveza ukuthi lindoda elokholo lonjani kulaphezulu kumbe laphansi na. So singaphendula ngokuthi ukholo lwalindoda lwalulukholo lwaphansi. Kuhle ukwehlukanisa ke ukholo lwaphansi lokholo lwaphezulu. Yikho kumqoka esifundweni ukwehlukanisa ukukholwa kwaphansi lokukholwa kwaphezulu. Ukukholwa kwaphansi yilokho okukholwa ngokubona. Ngoba uJesu lapha uza ngokwesibili eGalili, eKana laseGalili. Ungabonanga. So ke lapha undoda lo futhi akutshiwo lokuthi undoda, kuthiwa induna. Okwenza kube induna sinanzele ukuthi uJesu vele uyinduna yezinduna. So iyeza le induna ilomkhumbulo ukuthi nxa enelise ukuthi amanzi lawa abe yiwayini, kuthi ukuthi lo mntanami uza njani. So ke ukukholwa kwakhe kwakudependa ekutheni useke wabona okunye kusenzakala bese sithi lokhu kuza kwenzakala. Ifisa sinazela ukuthi uJesu akwenza la. Waqala wakubona ukukholwa kwaphansi kulomuntu engakakuvezi yena. Angithi athi ukholwa ngokubona. Uvesi ngelika 49 undoda la bese kutshengisa ke khonokho abesithi phangisa umntanami uyanjani uyafa. Okuyikuthi konkhona nxa engaphuza ukuthi uJesu uyehluleka, so kufanele mina lami ngithi pace up ngimenza gijima. So ke yikho ukukholwa kwani kwaphansi. Ayisosodwa isibonelo, ungakhuluma ngoThomas la wakholwa ngokunjani, ngokubona. So ke ukukholwa kwaphezulu lokho ekukholweni ilizwi likaNkulunkulu la nxa kungakenzakali esikufisayo, sikukholwa ukuthi akuthembisileyo kuyikho khona lokho. Kambe maphosa ngephuma kulongozi bani ukukholwa obunje? Silikholwa njani ilizwi lenkosi? Silamukela ngayiphi indlela ilizwi lenkosi? Kulengozi bani ukukholwa ngokubona? Ukukholwa ngokubona kulengozi yokuthi nxa kungasagcwalisekanga kuba luhlupho. Kwesesikhathi nxa ugcina ungasayi le church ngenxa yokuthi ithemba lakho kade ulifaka ezintweni. So ithemba lethu kubabukeli labalaleli kalibe kuJesu. Yikho kuzasenza sithole isivikelo. Siyabonga. Usafuna alright, hayi bengifuna nje ukungezelela khonapho ukuthi ukukholwa kwethu kumele kweyame elizwini kakhulu. uJakob ukhuluma ukuthi lamadimoni ayakholwa njalo azathuthumela. Alright. Kodwa kawalilandeli ilizwi likaNkulunkulu. Hayi, ayakwazi ukuthi uJesu khona. So ezokuthi lo umbuzo so ayamazi uJesu, amesaba. Kodwa ke ilizwi ukuthi alilandeli. So ukuze kwehlukane ukukholwa kwethu kungabi ngokwemhlabeni, kube ngokwasezulwini. Kumele kube yikukholwa okweyeme elizwini. Ukuthi hayi inkosi ikhulumile ezwini layo. Ukholwe la nxa ungakakuboni ngani ngamehlo khona lokho. Usenzwa ngaba lo myumbuzo ofumana sike siukhangele lapha.
ukubana kulobudlelwano bani phakathi kothando lelo olusenza sikholwe lokulalela. Kungenxa yani ukulalela kungela thando kuyingozi yokwenza izinto ozenza ngoba ungathini nje senze. Kuyingozi ngayiphi indlela ukholo olungela thando. Yes. Akubona manje ongasincedisa khona. Nginanzelela ukuthi umbuzo ufuna ukuthi usincedise kakhulu ukubalekela ingozi engathi ngesikhiwa illegalism. Yeah, ukuthi khona ukukholwa kwethu kumele kufuqwe luthando. Ukuthi khona uJesu ngiyakholwa lokhu lalo ngenxa ukuthi ngiyamthanda. So kumele kuqale kube lobudlelwano, kube ubudlelwano bothando. Bese kusithi konke lokhu kulandele ngenxa ukuthi ubani uJesu. So yikho uJesu sithana uJohn sithana uma lingithanda gcina umthetho. So ukugcina kwethu imithetho kumele kweyame ekutheni siyamthanda. Kuzalwe yikumthanda. So nxa simthanda sokulula ukugcina imithetho. Siyabonga kakhulu. Uyaqhubeka lapha uthina yena kuJohane ngo 5 verse 46 lo 47 lo John 8 verse 31 uthi uba amazwi ami ehlala kini lina lingabafundi bami. So ke kulomahluko phakathi kokwazi ulutho lokuluphila. So kasilifundeni, silikholwe, siliphile. Ngalokho sizakwaziwa ngokuthi singabafundi bami. Amen. uJohn 12 verse 32 uthi mina nxa ngiphakanyiswa emhlabeni ngizakudonisela abantu kimi. Kungaziphi indlela lamazwi echaza amandla kaJesu empilweni zethu na? Sifundani ngamazwi kaJesu Kristu adonisela abantu kuye. Ukhona lokuphendula kulokho? Singabuyela mfundisi ekunanzeleleni ukuthi isifundo sethu sibuyela ekutheni sigoqa ukwazi uJesu lelizwi likabani lakhe. Yena ke uJesu lapha uba siphakamisa uJesu, uba sibheka kuye uJesu angithi siyamnanzelela lapha uvezwe ngendlela eziningi esifundweni laseBhayibhelini kuJohane lapha. Siyamthola eyilizwi likaNkulunkulu. Simthole eyisinkwa sokuphila, eyikukhanya komhlaba, eyini engumalusi olungileyo. Siyamthola eyindlela lokuphila, leqiniso lwane lokuphila. So ke impilo yethu yonke nxa ikhangele yabheka kuye ubani uJesu, zonke lezi zinto ziza kithi njengebonus ngoba uyilokho aziveze eyikho khona. Ake ngikhangele kithi sonke esilapha kunye labalaleli khona ngale. Uma kungathiwa sifinqe amazwi kaJesu Kristu kuncwadi kaJohane, sibe nomfanekiso omkhulu wale incwadi kaJohane. Uyini sibili esingathi thina le yindikimba yendaba elodaba kithi namhlanje. Incwadi kaJohane sesibalisa safika ekuqineni kwayo. Uyini esingathi sibili lapha yilento eyodwa eyibambileyo engincedise empilweni lapha namhlanje kuyini ongabe lakho. I think lokhu kuyami ukuthi sonke besisizwane kulezi ndaba. Akula one pendulo eqondileyo. Mina nginanzelela uJohane njengomfakazi kaJesu. So ke ibhuku likaJohane engiphuma lakho ngithola uJohane emi njengofakazi kaJesu. Okwesibili okungithathekisayo ukuthi uJohane uyamveza kunhlangothi ezimbili zobunguye bakhe. Uyamveza ngokugcweleyo njengoNkulunkulu ngokugcweleyo, abuye amveze njengomuntu ngokugcweleyo. Akula sikhathi lapho angazange abe nguNkulunkulu even esebuntwini bakhe. Abe semveza ke uJohane ukuthi lo ke
sifanele ukuba amehlo ethu ahlale ekuye ngoba uyikho ukukhanya, nguye olethe impilo. Actually ngaye simbona simzwisise uNkulunkulu ngcono ngoba simbona ngamehlo la ngezenzo zakhe. Okay, siyabonga. Sithola futhi okunye lapho esikutholayo, uthando lukaJesu liyavezwa kakhulu. uJohane uthinta uthando kaJesu Kakhulu. Okunye nguthola lapha uyamveza uJesu ngobuNkulunkulu bakhe. Sethintile lapha umfundisi wami okunye. Kodwa okungithathekisa kakhulu indaba yothando. Siyabonga. Okhumalo ukhona nongakuchokolele lokho singakayi phambili. Ya engathi mina engunanzelela kakhulu ibhuku likaJohane liveza kakhulu injongo kaJesu yokubuya emhlabeni Kakhulu. ya liyamveza kakhulu So injongo uthi isizathu uJohane ahlaqala ukuthi bheka ewundi kaJehova. Exactly. So ukubuya kwakhe uJesu emhlabeni ibhuku likaJohane liyakuveza kabanzi. Yebo Lokuthi wayelandeni kakhulu. Yes. Yeah, so uzathola ukuthi ke kuJohane kuyavezwa indlela azafa ngayo lani. So uJohane achasisa izinto eziningi. Alright. Yeah. So mbona ngani kimi mina nxa ngikhangela ibhuku likaJohane liyimpendulo njalo lokuthi ukufa kwakhe lokuza kwakhe yikho okuyisosi yakho konke. Ukubuya kwakhe, ukufa kwakhe, lokuphila kwakhe khona kuba yisosi yakho konke or isiKristu sonke seme khona lapho. Alright. Now nxa sikhangeleke bonke abantu abahlangana noJesu Kristu impilo zabo zaphetha bekusiphi isimo, kambe ungadibana noJesu ungasala ufana na? Kuleli kota uhlangane noJesu na? Kulokhu ufana na eva ubona ufunde lincwadi kaJohane ikota lonke na? Kuyini esingakuxoxa ngalokho esikubonileyo ngabantu abathintwa nguJesu Kristu basala benjani? Sikhangela indoda enguNikodimo. uNikodimo. Indoda leyana yahamba kuJesu ebusuku isesaba abantu. So kwesinye isikhathi mina engathi isifundo engizithola lapha, kwesinye isikhathi ungesaba abantu ubhode uthi ngodlu ngobusuku, but kuJesu uyakwamukela. So ngithola uthando ukuthi uJesu abantwini bonke ayihlangana labo. Kwakusala kulomahluko umama lwana emthonjeni. Sithola nxa ehlangana loJesu impilo yakhe ayizange isalifanana. Simthole sengumvangelo omkhulu eqalisa lapha ehlala khona. Khona lokhu kuyamvezela ukuthi ngahlangana loJesu kangisali ngifana. Engubona lapho kungithokozisayo yimikhakha yabantu abahlangana loJesu kuleli bhuku. Sevezile omama bakhona, obaba bakhona, izikhulu leziphathamandla zikhona, abafarisi bakhona, labantwana bakhona. Isibonelo uyambona umfana lenhlanzi zakhe elesinkwa wenza isimango, wayengabaphukudla kodwa ukhetha ukuthi enze isimanga lomntwana. Sikhulume ngabantu ababeyizoni bathola usindo. So ibhuku likaJohane linonile, akula mkhakha womuntu elimchiyayo. Lathi balaleli ngicabanga ukuthi loba singaphi siyafinyelelwa libhuku likaJohane. Mina ngingakhuthaza mfundisi asihambeni siyelibala ibhuku likaJohane, lizasiphathisa lisikhulise ukukholweni. So ngiyindlela osukutsho lapha ukuthi mlaleli wena usuhlangene noJesu Kristu. Kambe lokhu ufana na? Yes, siyabonga kakhulu. Now uma sekhangela ke Khumalo. Kundaba zonke ezixoxe umbuzo lo ngani uyahambela lalo ensanda ukubuza. Kodwa kundaba zonke ezixoxwe encwadini kaJohane. Yiphi elomsindo omkhulu kakhulu kuwe eliveza uthando lesimo sikaNkulunkulu ongasixoxela sona kodwa hayi mina sibili uthando lubone lapha kule ncwadi kaJohane? Nginanzelela kakhulu ngidlule ngithinta ngifuna ukuthinta ekutheni khona uJesu eveziwe ehlangana labantu abachiyeneyo. Kwakweyeme futhi kakhulu ekutheni umuntu uza responda njani esembona uJesu. But uJesu kubo bonke abantu njengoba bethithile abafowethu waveza uthando.
kakhulu waveza ukuthi bonke abantu uyabathanda kodwa kwaya ngomuntu ngakhayela uPilate uJesu wayephambi kwakhe kodwa wehluleka ukuthi kanjani amamukele ngenxa yezinye izinto eziningi so ukuveza ukuthi ziningi izinto ezingagcina zivala ukuthi uJesu umbone la nxa ephambi kwakho then bese ngikhangela kakhulu uthando lakho olwalujulile khangela umama lwana wayelethiwe ukuba nabulabo indlela uJesu ayenza ngayo ukudefenda ngothando ngoba wayengadefendi isono lapha kodwa wayedefenda umuntu lo ngenxa ukuthi wayemthanda wathi khona ongela sono kaqala ukumjikijela ngelitshe ngemva kwalokho uJesu wathi hayi mama bangapha bakulahlayo hayi lami ngangulahle kodwa hamba ungoni futhi so mina konkhana kwangivezela ukuthi uNkulunkulu indlela akathandi isono but isoni uyasithanda ukumangala babathandekayo emva kwalamazwi amafitshane ukhumalo uzasikhulekela emva kwalamazwi amafitshane njalo sesizwile izinkulumo zonke uJesu uyikho konke kithi sonke uJohn 15 verse 1 kusiya ku11 uyaveza ukuthi uJesu Kristu empilweni zethu uyikho konke uNcube seke watsho ukuthi uJesu kithi sonke uyilizwi kaNkulunkulu uyisinkwa sokuphila uyikukhanya emhlabeni lasempilweni zethu ulisango njengezimvu zakhe ungumalusi olungileyo uyikuvuka kwabafileyo uyimpilo yebo siyakholwa kuye singaze sife silethemba lokuphila njalo uyindlela leqiniso njalo ulivini eliqotho singayilaleli yonke imisindo ekhona kasibhekeni kuJesu Kristu khumalo akusinikele enkosini asikhulekele baba sezulwini siyabonga ukuthola leli thuba lokufunda ngezwi lakho siyabonga ugwalo lukaJohane oluvezileyo uJesu enguNkulunkulu kanti njalo engumuntu siyabonga futhi luvezile ngothando lwakho olujulileyo silubonile lulandelela abantu abanengi kugoqela labafundi oPetro behlangane lawe kepha babuyela bayagola inhlanzi awuzange ubadele wabalandelela waphinda wababuyisa njalo sikhulekela ukuthi Nkosi umusa wakho ngasifinyelela umuntu munye ngamunye khulekela abalaleli lababukeli ukubana nxa umile phambili sikubone sikwamukele ngoba banengi abahlangana lawe kwaya ngokuthi babevumile mbe babebalile esikucela kakhulu ukubana ngalesi sifundo besingabambelela ngakuwe besingabheka ngakuwe kunengi okubuyayo phambi kwethu okungasisusa entandweni yakho kodwa sikucela kakhulu ukuthi amehlo ethu angasuki kuwe ngoba nguwe oyikuphila ngoba nguwe oyikho konke ezimpilweni zethu sicela umusa wakho ukubana uhlale lathi sihlale ngakuwe kupheleni kwakho konke sikukhulekelayo ukubana nxa ususihlenga usiza kulomhlaba sikhulekela ukubana sibe khona ekusindisweni siyehlala lawe ingunaphakade yonke ngumthandazo wethu okukholwa ngoJesu umsindisi yakhuleka amen amen